Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Dah. Teman-teman, aku barusan beli mainan. Aku mau unboxing. Yeay! Ini ada boneka raksasa. Wow! Amazing! Amazing! Rumah, ini ada kompor, dispenser, dan ini robot burung. What? Kita kayak ini. Ini apa? Ada gambarnya kelinci warna putih cantik kuning ya teman-teman. Tercap teman-teman listriknya. Colok lagi. Sekarang yang mana? Ini teman-teman. Ini ada tekan ya teman-teman. Dan saya ada. Ini ada untuk sapu, penyaringan, ini PEL, macam ya teman-teman. Kita cair dulu ya teman-teman. Di situ ada air. Ini aja ya teman-teman. Kita tusuk-tusuk ya teman-teman, biar ada airnya. Teman-teman pakai baju jadi.